The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphur ni 25, kum 2022 Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Leijangphai tuipi leilak siemna ngawr taka fepui a nih. Guwahati khawpui sunga shopping mall han an customer hai kuoma parking fee an lak hlak la ta lo dingin GMC in thupek an suo. Mizoram BJP President in Union Minister an hmupui. Ram danga chini thawndawk sawrkarin a khukhir el thei. WHO panel poimawa India's Health Secretary chu chairperson dinga ruot a nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Thlaphur ni 17 nia NHIDCL General Manager kuoma Tipaimukh MLA team haiin Leijangphai leilak siem zo vat a ni theina dinga an inthlun angin leilak siemna chu ngawr taka thaw a lo ni nawk ta. General Manager in a hril danin leilak siemna hi zaa 90% zo a ni tak thu a lo hril a nih. MLA team hai hin leilak hi thawk le khata siem zo el ding ngirhmun a ni naw khawma, leilak helna lampui chu siem ṭha dingin an ngen a. Chule inzawmin a helna lampui khawm siem sa zing a ni thu MLA team hai kuoma General Manager hin a hung intlun thu dawng a nih. Ruotui tlak huna motor inlawn thei lo hiela Vangai mipui harsatna ni rawp hlak Khangbor le Kharkhuplien inkar lampui a siet zuolna hmun khawm mipui le MLA ṭhangkawpa siem ṭha dingin sin thaw mek a nih. Tuta lampui siema um hi Vangai mipui chakkhai lakna lampui poimaw tak a ni a, fur siet hmaa siem dinga lampui dap ni sien khawm, ruotui tam leiin motor inlawn hai ta dingin harsatna an tlun hman a nih. Khawvel hmasawnna hrat taka a fe zing lai, vawisun chena Vangai mipuiin insirpawna mumal an la nei naw hi Tipaimukh MLA Pu Ngursanglur chun a ngai poimaw hle niin thulakna chun a hril a. Ei rama danglamna a um theina dingin GT Road hi National Highway a hlangkai a, Jiribam Road le Dimapur Road a dang le khar a ni huna Manipur hnukhrui a ni thei zie hai sawrkar le thuneituhai kuoma an tlun bawk a nih. Thlaphur ni 23 khan Ebenezer Cottage, Langol, Imphal hmuna Ruong le Vaisuo Unau Suopui Cultural Festival Core Committee chu indin a nih. Chairman dingin Dr. Elfie Mate, Secretary dingin Dr. David Bushil, Assistant Secretary dingin Dr. Zarzosang Varte hai thlang an nih. Annihai bakah Vice Chairman dinghai chu Pu CH Lalpu Aimol, Reverend Halpu Chothe, Pu Boipu Koren, Stephen Hmangte, Pu Lalringum Khawbung hai an nih. Finance cum Treasurer mawphurna chu Pu David Zote in chel a tih. Suopui unau dang danghaia inthawk Vice Chairman ding la hung inruot belsa pei an tih. Executive Member dinghai chu Reverend James Nguldinglien, John Banyan Songate, Babison Chothe, John L Varte, Emmanuel Lalneisang Hrangngul, Pu Donald Mihriemate, Sailo Asan Aimol, KH Sum Suanngir Aimol le Pu Ellen Rengchawngkhup hai an nih. Tripura tienga Suopui unauhai chu Pu BK Hrangkhawlien in a hung keikhawm sa bawk ding a nih. Assam, Manipur, Mizoram le Tripura a khawsa mek Suopui unau hnam Aimol, Anal, Bite, Chorei, Chiru, Chothe, Darlong, Hmar, Hrangkhol, Kaipeng, Kharam, Koireng, Kom, Lamjang, Mulsom, Purum, Ranglong le Sakechep hai chun vawisun nia an lungrila an i vawng tlat le an i theinghil thei lo pi le pu thawnthu tam tak an neina hmun le tienlaia an inṭhedarna hmun, Tuivai le Tuiruong infingna Ruong le Vaisuo Tipaimukh Pherzawl District ngeia Ruong le Vaisuo Unau Suopui Cultural Festival nei an nuom le inzawmin May ni 23 khan Ruong le Vaisuo Unau Suopui Cultural Festival Core Committee indin a nih. Hi Cultural Festival hi tukum Mimtuk thla, thlabul tienga nei dinga riruong a nih. Ruong le Vaisuo Unau Suopui Cultural Festival 2022 hi ni thum sung inser dinga beisei a nih. Ei hnam nunphung mawizie le hausakzie sukvul nawk a poimawzie ei hriet thar bakah hnam inpumkhatna a suk thar nawk zuol beiseina lei le lungril le ngaituona hmun khat puta hmun dang danga um unau Suopui hnamhai lai hnam khat nina hi Unau Suopui Cultural Festival hin an tlun ngei beisei a nih. Hi festival a hin state hrang hranga inthokin unau Suopui hnam ṭhuoituhai thu le hla mi bakah mi poimaw tam tak an hung ṭhang dinga beisei a nih. Guwahati Municipal Corporation, GMC, Assam chun Guwahati khawpui sung shopping mall han a dawrtu customer hai kuoma parking fee an lak hlak tawpsan dingin thupek an suo. Thupek hi GMC Commissioner Devashish Sharma in an suo a nih a. Khawpui sunga shopping mall le sumdawngna hmuna hai parking fees la ta lo dingin dawr neituhai inhriettir an nih a. Thlaphur ni 11, 2022 a inthawk zui ṭan ding ti a ni bawk a nih. Hieng lai zing hin chanchin dawngna in a tarlang danin Assam tuilien leiin chanchin buotsai chena mi 25 in an hringna an chan ta a, mihriem 650,000 chuongin harsatna tuok tain district 22 a tuok buoi mek bawk a nih. Committee on Protection and Preservation of the Historical Rights of Koubru and Thangjing Hill Range, CPPKT le Kuki Students Organisation, KSO, Henglep Block hai kara Thangjing tlang chungchang buoina um sukfel ni tain, khuokhirna an zamhai khawm a khaw tieng tieng khawmin an hlip ve ve ta niin chanchin dawngna chun a hril. Thlaphur ni 5, 2022 khan KSO Henglep Block chun mi tu el khawm Thangjing tlang kai ding han khawlal, village chief phalna lak hmasa phawt a ṭul ding tiin thusuok a lo siem. Mi ṭhenkhatin an thei da leiin CPPKT chun Thlaphur ni 20, 2022 chena khuokhirna an siemna san hrilfie dingin KSO Henglep a lo phut kha a nih. Liem ta Thawṭanni khan Manipur DGP office-a KSO Henglep Block palaihai le CPPKT hai inbiekna neiin Thangjing tlang buoina chungchang inhrietthiemna nawna umhai sukfel a ni tak thu KSO le CPPKT ṭhuoituhai a ruola thusuok an siema chun an tarlang. An inremna le inzawmin KSO Henglep Block le CPPKT han khuokhirna an lo zamhai an hlip ve ve a, social media-a hai ṭul rak lova thil lo hril le ziek thaw lo dingin ṭha an ti sa bawk a nih. Pathien biek annawleh thil dang dang thaw dinga Thangjing tlang kai nuomhai chun lungril hadam taka kai le ṭi lo dingin CPPKT chun ngenna a siem a nih. BJP Mizoram Pradesh President Vanlalhmuaka chun Mizoram chu nga le ran vai kawnga lien lema hmalak thei a ni thu le mi tam tak fak zawngnaa hmang a ni thei thu Parshottam Rupala, Union Minister of Fisheries, Animal Husbandry and Dairy a hrilpui. Pathienni khan Rupala chu New Delhi-a a chengna ina Vanlalhmuaka hin inhmupuiin Union Minister chanpuol department sunga Mizoram mamaw dang danghai a hrilpui bawk a nih. Vawksa Mizoram an intodel theina dinga hma lapui ding le ngavai le bawngnenia inthawk thil siem tieng an intodel theina dinga hma lapui dingin a ngen sa nghal bawk a nih. Assam le India hmarsak hmun hran hrana ruotui nasat leia tuilienin a tuok buoihai ta dingin telecom company Airtel chun hamṭhatna a siem a. Chat lak lova inbiek theina, internet hmang theina, unlimited call le data a thlawnin an hmang thei ding a nih. Airtel mobile customer Dima Hasao, Karbi Anglong, North Cachar Hills, Cachar, Tamenglong, South West Khasi Hills, Cherrapunji, East Jaintia Hills le West Jaintia Hills-a chenghai chun unlimited call le ni nga a ding 2 GB data dawng an ta, an sung le kuohai le inbiek paw zingin an online zing thei bawk ding a nih. Assam-a ni tlawmte zoa fur a hung inṭan dinga beisei a ni a. Assam le India hmarsakhaia subscriber 140,000 chuong umhai buoi lova an um theina dingin Airtel Special Infra Team hai chun hma an lak mek a nih. Fak ruka an intum leiin Meghalaya BJP chun Chief Minister a ninaa inthawk inban dingin Conrad K Sangma an phut. Shillong khawpui zauna Mawdiangdianga Meghalaya Assembly Building thar ding bawla um meka a chunga a cheina ding malamin in inhlum dawm an siem a, a chim le inzawmin Meghalaya BJP chun Conrad K Sangma CM chu a maw inphurin inban dingin an phut a nih. NPP keithuoi Meghalaya MDA sawrkara hin BJP khawm a ṭhang a, dawm a chimna san sui dingin CBI kuta pe dawk dingin Meghalaya BJP chun an phut sa bawk a nih. Hieng lai zing hin Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma chun zani Thawleni khan Assembly bawl mek um chu kanin dawm chimin a suksiethai a en fel. A kan zo hin High Power Committee meeting nei nghalin dawm chimna san sui chieng dingin, chieng taka sui dingin midang third party audit nei dingin an rel a. High Power Committee chun IIT Guwahati, IIT Kolkata, annawleh IIT Delhi-a engineer hai kuta dawm chimna san sui dingin pek dawk ṭha an tih. Punjab lung ina inruithei dap dawk a ni le inzawm peiin Punjab Police le damdawi inruithei zawr tam tak an lo inthukawp ti hriet dawk niin Maharaja Ranjit Singh Punjab Police Academy failure-a police mi paruk ṭhangin mi pasari man an ni tah. Mana umhai lai damdawiin ruithei zawrtu nuhmei pakhat khawm a ṭhang a nih. Kar hni liem taa Police Head Constable Sakti Kumar le tuichawitu Jairam man an ni hnungin liem ta Pathienni khan police mi pali le inruithei zawrtu nuhmei pakhat man an nih. Police hai hril dan chun Sakti Kumar hin a phut chun inruithei heroin number 4 a thlawnin police officer hai a pek hlak a, an hung ching zawng sak pha ama vekin an chawktir hlak. Liem ta Pathienni khawm khan Academy's Head Constable Harmanpreet Singh khawm inruithei overdose leiin a lo thi a nih. A sunghai hril dan chun Harmanpreet Singh hin a damdawi man dingin a pa motor hai chen a zawr a, a sung le kuohai ngaisak lovin a hlaw popo inruithei manin a hmang vawng hlak a nih. Maharaja Ranjit Singh Punjab Police Academy-a police constable le mi tam takin an inruithei man ding ringawtin bank-a hai loan chen an lak a nih. Beiphit bu, wheat, sawrkarin ram danga thawn dawk a khap hnungin chini thawn dawk khawm khuokhirna hnuoia a sie el thei. Ram sunga chini man a kaisang taluo ding vengna leia sawrkarin hieng ang hmalak a tum niin thu dawng a ni a. Sawrkarin a fe thlengpui a ni chun kum 6 liem ta sunga a voi khat khuokhirna ding a la nih. Khawvela India chu chini siem suok rawn tak niin ram danga thawn dawk rawn tak laia a pahnina niin Brazil chu a pakhatna a nih. Sawrkar thlungpui kuoma Other Backward Classes, OBC hai ta dingin hnam bing besana intiempui caste based census sawrkar an ngen le sawrkar thlungpuiin an thil ngen a sukpuitling pek naw lungawi lovin, vawisun India ram pumpui Bharat Bandh All India Backward and Minority Communities Employees Federation han an ko. Bahujan Mukti Party, BMP, Saharanpur District President Neeraj Dhiman-in a hril dan chun an pawl hin inthlang election huna EVM hmang an dodal thu le private sector-a hai SC, ST, OBC hai ta dinga sin hau reservation chungchanga an lung a awi nawh. Vawisun Bharat Bandh hi Bahujan Mukti Party le Bahujan Kranti Morcha han an thlawp a nih. Kut sinthawtu han dan hnuoia MSP an hmu ngei dan ding, NRC, CAA le NPR hai sukpung lo ding le Old Pension Scheme sunzawm nawk ding ti hai sawrkar laka an phut sa a. Odisha le Madhya Pradesh state-a hai panchayat inthlang huna OBC hai ta dinga seat hau pek le COVID-19 dangdawi makmawa inkap ṭula siem ni naw sien, a nuom hai ta ding chauha inkap ding ti an phut sa bawk. Chanchin buotsai chena Bharat Bandh ding hi hnuk kir a la ni nawh. Congress President lailawk Sonia Gandhi chun member pariet umna Political Affairs Group le Task Force indin a ni thu a puong a. Anni hin kum 2024 India ram inthlangpui ding le inzawma Congress hmalak dan ding ngaituoin hma lang an tih. Party sung siem ṭha dinga mawrtu Congress ṭhuoitu G23 tia inhrilhai member dinga lak lut ve an nih. Bharat Jodo Yatra ding le inzawmin Congress chun Central Planning Group khawm an din sa nghal. Political Affairs Group members-a hin Rahul Gandhi, Mallikarjun Kharge, Ambika Soni, Digvijaya Singh, KC Venugopal, Jitendra Singh le G23 ṭhuoitu Ghulam Nabi Azad le Anand Sharma hai an ṭhang. Task Force khawmin member pariet nei vein P Chidambaram, Mukul Wasnik, Jairam Ramesh, KC Venugopal, Ajay Maken, Priyanka Gandhi, Randeep Surjewala le Sunil Kanugolu hai an nih. Bharat Jodo Yatra ding le inzawmin Central Planning Group chun member pakuo neiin Digvijaya Singh, Sachin Pilot, Shashi Tharoor, Ravneet Singh Bittu, KJ George, Moti Mani, Pradyot Bordoloi, Jitu Patwari le Salem Ahmed hai member-in an ṭhang. India's Health Secretary Rajesh Bhushan chu zani Thawlinnia World Health Organization Assembly a voi 75-na nei huna committee poimaw tak laia pakhat chairperson dinga ruot a nih. Kum tina nei hlak annual World Health Organization, WHO Assembly hi Switzerland khawpui Geneva-a liem ta Thlaphur ni 22-a inthawk khan ṭan niin Thlaphur Thlaphur ni 28 chen nei ning a tih. World Health Organization, WHO Assembly hi committee chi hni, Committee A le Committee B-a ṭhein sin a thaw hlak a. Committee A hin technical le mihriem hriselna tieng a thlur bik a. Committee B ruok chun ro le rang le sum, financial and administrative issues tieng a enkai ve thung. Bhushan hi Committee B-a chairman dinga ruot a nih. Sin zongtuhai ta dinga sin ruok um ṭhenkhathai hung suklang ei tih. Indian Bank-a thawk ding specialist officer sin 312 a ruok. Application form hi online fe thlenga pek lut ning a ta. Pek lut theina hun hi zani Thlaphur ni 24-a inthawk Thlathar Thlado ni 14 chen hawng ning a tih. Thuchieng lem hre nuomtuhai ta ding chun an website www.indianbank.in-a ngaiven thei ning a tih. Army Public School Happy Valley-a thawk ding trained graduate teacher, TGT sin post pathum le primary teacher, PRT post pali a ruok. Inhnikna neihai chun Army Public School, 58 GTC Happy Valley, Motboi Sweet Fall Road, Shillong, Meghalaya 793007-a Thlathar Thlado ni 5 chawhnung dar 2 chena ngaiven thei an tih. Thuchieng lem hre nuomtuhai ta ding chun an website www.apshappyvalley.co.in-a ngaiven thei ni bawk a tih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai, in rengin ni hmangin hoi.